Hais nyob zoo os, hnub no peb tuaj txog teb na, hnub no yog vas xaum, hnub no vas thib tsi, vas thib 10 na, tshuav 12 hnub xwb peb noj peb caug, hnub no peb tuaj txog teb ces nyob lub neej no kaj siab tshaj li os. Tus niam hluas tuaj txog ntua ces kuj yog nquag tshaj plaws li, kuj yog txeeb kiag kuv niam txoj hauj lwm cuam nqeeb lawm na. Tab tom cuam nqeeb ho ib tug tuav tuav txhuv tod na. Leej twg yuav ua peb cov vauv thiab ua peb cov nyab ces nquag na. Kuv niam lawv cov teb zaub nyuj ntau tiag tiag na. Ntau tshaj plaws li os. Kuv niam nkawd ob leeg nyob tim teb no ces nkawd nyob kho siab khuav ces nkawd nquag nquag nkawd muab tej no luaj dav dav thiab nkawd xov laj kab tag nyuj los tsis tau hauv vaj no na. Nkawd ua theem ntaiv cia pem no. Ces koj tsis txawj cuam los? Ua no, txhob ua koj, ua koj tuav. Tso txoj no, muab qhov no tsa mas. Rub txoj no khov los tom no ces muab txoj no. Tsis, muab nias rau qhov no. Ces mam rub txoj hauv koj los thiab ces coj los khiav rau hauv sab hauv no. Xyaum cuam nqeeb, koj cuam cuam tsaus ntuj ntais koj cuam puas tau cuam no. Yoov tom tom muaj yoov kawg thiab, yam muaj muaj qaib thiab ces muaj muaj yoov na. Lub neej nyob teb no kaj siab lug xwb os lawm. Kuv niam tab tom nyab nyab los ntawm kuv niam los nyob teb ib xyoos plaub hau dawb paug. Hmo no ces peb tuaj txog ces kuv niam nkawd yuav tuaj qaib peb noj. Tus niam hluas no kuj yog nquag tshaj plaws li, nws tab tom los cub mov. Nws hnov tau tias nws yuav tau mov nplej, tau nqaij qaib noj hmo no nws kuj yog nquag tshaj plaws li na. Tab tom cub cub mov, cub mov tham mas xaj cub kom huv na. Cub ho ntxiv. Tuaj ua tsi nram? Tuav txhuv cas nej tsis xuas tus dauj? Leej twg txawj txua no pob? Kuv phob tseem tsis tau txua dauj ces xuas ib tug ntoo no kuv.